maheberu munye sikhulunkulu namandla akodwa Jesu ngathatha impilo yami ngayibeka kuSimakade nalamuhla ngidisoli abanye abantu bathatha impilo yabo bayibeka kulabanye abantu namuhla bayakhala bayalila diyambeti uNkulunkulu ophilako kanti ungubani wena uhlala ephakameni wena ngumnikazi wokuphila kusho kuthini ke lokho bafundisi baphila ngamusa wakho baprofeti baphila ngamusa wakho bathakathi baphila ngamusa wakho nalabo labamelana nelivangeli nabo baphila ngamusa wakho Simakade uNkulunkulu wemfihlakalo yasabeka angake ngambona njengawe akekho uNkulunkulu wami Jehova sezulwini akodwa Jesu kodwa Thixo ngiyakuthanda Simakade wami ngiyakuthanda Jehova maheberu wena ujabulisa umuntu wena uyamjabulisa umuntu wena unamaqhinga lamahle nemuntu hayi okombulala kethu okomphumelelisa uyasabeka Jesu kodwa Jesu kodwa Thixo asambe mfundisi wami asambe Sikaramazia asambe man of God uyasabeka ophilako kunjalo mqondi Fosteki the poet ubantu bemhlaba uma bekuzwisa ubuhlungu bekukhalisa bekujivaza uJehova ehleze ezulwini uyatabanga ngawe lalela mqondi the poet uJehova kaselakalani imini nobusuku kabanga ngami uhlale ngivikele njalo ungibiyele komlilo futhi amalangabi uma bantu besizumntu besuke bethi bayabulaya kanti Jesu uyamcabanga ngobuhlungu bakho ingani uJesu akalahlani uma bantu besizumntu uJehova kaBithreyali bethi bayabulaya uJehova uyavikelana kanti Jesu